Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, en ce matin qui s'offre à mes yeux avec tant de beauté et d'espérance, je viens en ta présence avec un cœur rempli de gratitude. Merci, Père, pour le précieux don de ce nouveau jour que tu, dans ton infinie bonté, m'accordes. Merci parce que le soleil s'est levé à nouveau, parce que l'air que je respire est la preuve de ton soin, parce que la vie bat en moi et que chaque battement de mon cœur est le signe de ta fidélité. Seigneur, qu'il est bon de se réveiller et de savoir que ta main m'a soutenu pendant la nuit, tandis que le monde autour de moi reposait dans le silence et que moi, si fragile, j'étais protégé sous ton regard attentif. Je veux, en ce moment, avant toute chose, te rendre gloire, Père. Je veux que les premières pensées de ma journée soient pour toi. Je veux que le premier mot qui sorte de mes lèvres soit « Merci, Seigneur ». Parce que tu es bon, parce que ton amour dure à jamais, parce que ta miséricorde se renouvelle ce matin, comme le dit ta parole dans les Lamentations. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Et c'est pourquoi, Seigneur, je viens devant toi. Parce que je reconnais que sans ton amour, sans ta grâce, sans ta présence, ce jour n'aurait aucun sens. Je ne pourrais pas faire un seul pas sans d'abord lever les yeux vers le ciel et te chercher de tout mon cœur. Ce matin, je désire plus que toute autre chose être avec toi, sentir ton doux toucher, entendre ta voix douce qui parle à mon cœur, percevoir ton action dans chaque détail de ce jour qui commence. Seigneur, mon cœur s'attendrit devant toi. Je me prosterne devant ta grandeur et en même temps, je me sens accueilli par ta tendresse. Tu es le Dieu tout-puissant, le Créateur des cieux et de la terre, celui qui soutient toutes choses par ta parole. Et pourtant, tu te penches pour écouter ma voix, si petite, si limitée, si pleine de faiblesse. Quel grand mystère, Seigneur! Quel immense privilège que de pouvoir ouvrir mon cœur devant toi, pouvoir t'appeler Père, pouvoir dialoguer avec toi dans l'intimité de la prière. C'est pourquoi je te rends grâce pour ce moment, pour cette occasion bénie de commencer ma journée avec toi. Que cela soit ainsi, Père. Que chaque matin soit marqué par cet abandon, par cette recherche sincère, par cette communion qui transforme mon âme et prépare mon esprit à tout ce qui m'attend au fil des heures. Seigneur, je ne sais pas ce que cette journée me réserve. Je ne connais pas les chemins sur lesquels je devrais marcher. Je ne peux pas prévoir les défis, les joies, les combats et les victoires qui m'attendent. Mais une chose je sais, Seigneur, si tu es avec moi, je serai en sécurité. Si ta présence m'accompagne, j'aurai la paix. Si tes mains me soutiennent, rien ne me manquera. Père bien-aimé, avant que le tumulte du jour ne commence, avant que les responsabilités ne réclament mon attention, je veux apaiser mon âme devant toi. Je veux que ma première respiration consciente ce matin soit pour te dire « Je t'aime, Seigneur ». Je t'aime non seulement pour ce que tu fais pour moi, mais pour ce que tu es. Je t'aime parce que tu es saint, tu es juste, tu es bon. Je t'aime parce qu'en toi, j'ai trouvé refuge, abri, direction. Je t'aime parce que ma vie, autrefois vide, a trouvé un sens lorsque je t'ai rencontré. Ô Dieu d'amour, remplis ce moment de ta présence. Que les paroles qui maintenant montent de mes lèvres s'élèvent comme un encens agréable jusqu'à ton trône. Que cette prière soit comme un chant doux, comme un murmure d'amour à ton cœur. Reçois, Seigneur, ma louange simple, ma gratitude sincère, mon désir profond de marcher dans tes voies, de suivre tes pas, de vivre selon tes desseins. Seigneur, combien de fois les tracas du quotidien me font « il t'oubliait ». Combien de fois les obligations, les soucis, les tâches m'éloignent de ce lieu secret de communion avec toi. Mais aujourd'hui, je veux commencer d'une manière différente. Aujourd'hui, je veux donner la priorité à ce qui compte vraiment. Aujourd'hui, je veux construire cette journée sur le fondement solide de ta présence. Je veux faire de chaque décision, de chaque parole, de chaque action, une expression de mon amour pour toi. Aide-moi, Seigneur, à vivre ainsi, à vivre pour toi. Que mon cœur ce matin soit ouvert à ton enseignement.
Que mes oreilles soient attentives à ta voix. Que mes yeux restent fixés sur toi, et non sur les tempêtes qui pourraient surgir. Je veux apprendre de toi, qui es doux et humble de cœur. Je veux porter ton joug léger. Je veux trouver le repos en toi. Que mes pas soient guidés par ta main, que mes pensées soient captives de ta volonté. Que je sois aujourd'hui un reflet de ton amour pour ceux que je rencontrerai. Seigneur, apprends-moi à être reconnaissant en tout temps. Apprends-moi à reconnaître ta bonté dans les petites choses, dans les détails simples que je laisse souvent passer inaperçus. Merci pour l'air qui entre et sort de mes poumons. Merci pour le ciel qui se déploie devant mes yeux. Merci pour la nourriture que tu mets sur ma table. Merci pour ma famille, pour mes amis, pour chaque personne que tu as placée dans ma vie comme une bénédiction. Merci même pour les épreuves, car ce sont elles qui me rendent plus fort et m'enseignent à dépendre de toi. Que ce matin, Seigneur, mon cœur soit revêtu d'humilité, que je n'oublie pas que tout ce que je suis et tout ce que j'ai vient de tes mains. Que je ne me laisse pas tromper par les succès, ni abattre par les pertes, mais qu'en tout je reconnaisse ta souveraineté et que je déclare que ta volonté soit faite, Père, sur la terre comme au ciel. Père, au début de ce jour, je t'invite, viens marcher avec moi. Sois mon conseiller dans les décisions difficiles, sois ma consolation dans les moments de douleur, sois ma joie dans les victoires. Que je ne m'éloigne pas de toi, pas même un instant. Que je ne cherche pas ma propre volonté, mais que mon plaisir soit de faire ta volonté. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, comme l'a déclaré le psalmiste. Et que je puisse, à la fin de cette journée, regarder en arrière et dire « Le Seigneur a été avec moi à chaque instant ». Je te rends grâce, mon Dieu, d'entendre cette prière. Je te rends grâce parce que je sais que ton cœur est incliné vers moi. Je te rends grâce parce que je sais que ta grâce me suffit. Je te rends grâce parce que tu es fidèle, parce que tu es bon, parce que tu es le Dieu qui ne faillit jamais. Et je te prie, Seigneur, que ce matin ma louange soit véritable, que mon cœur soit pur devant toi, que ma vie soit un chant de gratitude à ton nom. Seigneur, que tout ce que je fais aujourd'hui soit pour ta gloire. Que chaque parole que je dis, chaque geste que je fais, chaque choix que je prends, soit un témoignage de ton amour, de ta bonté, de ta présence réelle et transformante dans ma vie. Aide-moi à être lumière là où il y a des ténèbres, à être paix là où il y a la guerre, à être espérance là où il y a du désespoir. Que ma vie soit un miroir qui reflète ton image. Père bien-aimé, merci de m'avoir éveillé ce matin. Merci parce que tu m'as accordé un jour de plus pour te servir, pour grandir, pour apprendre, pour aimer, pour pardonner, pour recommencer. Merci parce que tes miséricordes sont nouvelles aujourd'hui pour moi. Merci parce que tu ne te lasses pas de moi. Tu ne m'abandonnes pas. Tu ne t'éloignes pas de moi. Tu es le Dieu qui demeure, le Dieu qui soutient, le Dieu qui transforme, le Dieu qui sauve. Et ainsi, Seigneur, avec ce cœur soumis et reconnaissant, je commence ma journée. Que ce soit un jour marqué par ta présence, ta paix, ta direction. Que ce soit un jour où je te reconnaisse dans tous mes chemins. Que ce soit un jour où je t'honore dans tout ce que je fais. Je te remets ce jour, Seigneur. Fais-en ce que tu veux. Que ton nom soit exalté à travers ma vie. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, mon Dieu et mon Père, en ce matin, après m'être prosterné devant toi avec gratitude pour un jour de plus que tu m'accordes généreusement, je viens maintenant ouvrir mon cœur dans un dialogue intime et sincère avec toi. Père, je ne veux pas me cacher derrière de beaux mots ni des apparences vides. Aujourd'hui, je veux être transparent devant toi, car je sais que rien ne peut être caché à ton regard qui voit tout, à ton amour qui connaît tout, à ta grâce qui sonde tout. Je viens à toi, Seigneur, tel que je suis, fragile, imparfait, marqué par mes erreurs et limité par mes propres fautes. Je viens reconnaître ma petitesse et ma totale dépendance de toi, Seigneur. Car sans toi, je ne peux rien faire, sans toi, je ne suis rien. Père bien-aimé,
En ce matin, je veux confesser devant toi mes fautes, mes faiblesses, mes péchés. Je veux dépouiller mon âme devant ton autel et te remettre le poids que j'ai parfois porté en silence, les culpabilités qui me consument, les marques des chutes qui ont attristé ton cœur. Seigneur, tant de fois j'ai suivi des chemins tortueux, tant de fois j'ai pris des décisions sans te consulter, tant de fois j'ai écouté davantage ma propre voix que ta voix douce et sage. Tant de fois, Père, je me suis laissé emporter par les tentations de ce monde, par les illusions passagères, par les promesses vides du péché, et je me suis éloigné de toi. C'est pourquoi je suis ici, Seigneur, à genoux dans ta présence, suppliant ton pardon, criant ta miséricorde qui est plus grande que toutes mes transgressions. Seigneur, comme le psalmiste dans le psaume 51, je prie, « Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté. Selon la grandeur de ta miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Père, purifie mon cœur en ce matin. Lave-moi, Seigneur, avec ton amour restaurateur. Nettoie-moi de tout le mal que, consciemment ou inconsciemment, j'ai laissé entrer dans ma vie. Renouvelle en moi un esprit droit. Restaure en moi la joie de ton salut. Ne retire pas de moi ton Esprit Saint, Seigneur, car je sais que seule ta présence peut rendre à mon âme la paix que le péché a volée, la légèreté que la culpabilité a effacée, l'espérance que l'erreur a étouffée. Seigneur, combien de fois j'ai promis d'être fidèle et je suis retombé dans la même faiblesse. Combien de fois j'ai dit que je ne pécherai plus et pourtant j'ai trébuché. Combien de fois mon désir de te plaire a été vaincu par ma chair faible. C'est pourquoi je viens maintenant, sans masque, sans excuse, sans justification. Je viens avec un cœur contrit, avec un esprit brisé, car je sais qu'un tel cœur, tu ne le rejettes pas, comme le dit ta parole. Et c'est ainsi que je me présente, brisé, mais désireux d'être entier en toi, tombé, mais avide de me relever avec ta main tendue, marqué, mais aspirant à ton toucher purificateur. Père, en cet instant je reconnais, j'ai péché contre toi. J'ai péché par mes pensées, quand j'ai laissé des idées impures, des jugements, de l'orgueil et de la vanité habiter mon esprit. J'ai péché par mes paroles, quand au lieu d'édifier, j'ai blessé, critiqué, murmuré. J'ai péché par mes actes, quand je n'ai pas aimé comme tu aimes, quand j'ai été indifférent face à la douleur de mon prochain, quand j'ai préféré mon propre confort au sacrifice qui réjouit ton cœur. C'est pourquoi je crie, pardonne-moi Seigneur, lave-moi avec le sang précieux de Jésus, qui a été versé sur cette croix, afin que je sois pardonné, purifié, transformé. Seigneur, je reconnais ma dépendance de toi. Combien de fois ai-je essayé d'avancer seul, et je n'ai trouvé que frustration, fatigue, solitude et défaite. Combien de fois mon autosuffisance m'a conduit dans des impasses, et ce n'est que lorsque j'ai crié vers toi que j'ai trouvé secours. C'est pourquoi en ce matin je déclare, tu es mon tout. Sans toi je ne peux avancer. Sans toi je suis comme un bateau à la dérive, comme une brebis sans berger, comme un sarment coupé qui sèche et meurt. J'ai besoin de toi, Seigneur. J'ai besoin de ta grâce pour vivre. J'ai besoin de ta main pour me guider. J'ai besoin de ton esprit pour me fortifier. Je me rends, Père, et je demande, prends le contrôle de ma vie. Dirige mes pas, règne sur mon cœur. Père chéri, apprends-moi à haïr le péché comme tu le hais. Apprends-moi à fuir les pièges que l'ennemi place devant moi. Ouvre mes yeux spirituels pour que je voie les dangers avant qu'ils ne me fassent tomber. Donne-moi le discernement pour choisir le bien et rejeter le mal. Fortifie mon esprit pour que je résiste aux tentations. Que ta parole soit le bouclier qui me protège, l'épée qui me défend, la lumière qui me guide sur le chemin de la vérité. Je m'accroche aujourd'hui à tes promesses, Seigneur, comme à celle de la première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. C'est pourquoi je confesse, Seigneur. Je confesse, car je crois en ton pardon. Je confesse, car je désire être restauré. Je confesse, car c'est seulement en toi que je peux trouver une vie nouvelle.
Seigneur, je te demande de créer en moi un cœur nouveau. Arrache de moi toute racine d'amertume, tout ressentiment, toute blessure qui habite encore au plus profond de mon âme. Libère-moi, Père, des péchés secrets, de ceux que toi seul connais, de ceux que j'essaie même de cacher à moi-même. Libère-moi des habitudes qui attristent ton esprit. Libère-moi des chaînes invisibles qui me retiennent et m'empêchent de vivre pleinement ton dessein pour moi. Fais de moi une nouvelle créature, Seigneur. Que chaque matin je puisse renaître pour toi. Que chaque matin je puisse mourir au péché et vivre pour ta gloire. Père, je sais que ton pardon est plus grand que mes fautes. Je sais que ta grâce est plus puissante que ma faiblesse. Je sais que ton amour couvre la multitude de mes péchés. Et c'est pour cela que je viens, confiant bien que honteux. Je viens, Seigneur, car je sais que tes bras sont ouverts pour moi. Je viens, car je sais que ton sang me lave et me rend plus blanc que la neige. Je viens, car tu es le Dieu des recommencements, le Dieu de la restauration, le Dieu de la miséricorde. Je viens, car je ne veux plus vivre éloigné de toi. Je viens, car je veux retrouver mon premier amour. Je veux ressentir à nouveau l'ardeur de ton esprit. Je veux être renouvelé, transformé, façonné selon ton cœur. Que ce matin, Seigneur, ta restauration commence en moi. Que ce jour soit le jour de mon retour, le jour de mon nouveau commencement, le jour où ton esprit habite encore plus profondément en moi. Renouvelle mes forces, Seigneur. Donne-moi le courage d'avancer. Donne-moi le désir de te chercher davantage, la soif de ta présence, la faim de ta parole. Et que ceux qui me regardent voient en moi non pas mes chutes, mais ton œuvre rédemptrice. Qu'ils voient en moi le reflet de ton pardon, l'éclat de ta grâce, la puissance de ta restauration. Père, merci d'entendre cette prière. Merci, car je sais que tu me pardonnes. Merci, car tu m'enlaces même lorsque je faillis. Merci, car tu ne me rejettes pas lorsque je reviens repentant. Merci, car tu es fidèle, même lorsque je suis infidèle. Merci, car ton amour ne m'abandonne jamais. Merci, car tu me relèves de la poussière, tu me tires du bourbier, tu me mets debout et tu m'appelles ton enfant bien-aimé. Merci, car en toi je peux recommencer autant de fois qu'il le faut. Merci, car ta miséricorde est mon refuge, ta grâce est mon espérance, ta présence est mon plus grand bien. Et ainsi, Père, je termine cette partie de ma prière avec un cœur soulagé, une âme lavée, un esprit fortifié. Que ton esprit continue de m'enseigner tout au long de ce jour. Que chacun de mes pas soit empreint de repentir et de renouveau. Que chacun de mes mots soit marqué par ta grâce. Que chacune de mes pensées soit captive de ta vérité. Et que je n'oublie jamais que je dépends entièrement de toi, aujourd'hui et toujours. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, après m'être présenté devant toi ce matin avec un cœur reconnaissant et contrit, je reste ici, dans ce lieu secret de ta présence, pour poursuivre mon dialogue avec toi. Le soleil commence déjà à illuminer l'horizon, et avec la lumière du jour, surgissent également les engagements, les tâches, les responsabilités que je dois accomplir. C'est pourquoi je viens, Seigneur, te supplier. Reste avec moi tout au long de cette journée. Je te demande, mon Dieu, avec toute l'humilité de mon cœur, de prendre ma main et de guider mes pas. Que dans tout ce que je ferai aujourd'hui, ta présence soit ma boussole, ta sagesse soit mon repère, ta protection soit mon bouclier. Seigneur, en ouvrant les yeux pour ce nouveau jour, je reconnais que je ne suis pas capable d'affronter seul les défis qui se présenteront. Je sais que ta parole dit, dans le psaume 121, que le Seigneur est celui qui garde son peuple. Le Seigneur est ton gardien. Le Seigneur est ton ombre à ta main droite. Le soleil ne te frappera pas pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. Le Seigneur te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. Et c'est à cette promesse que je m'attache ce matin. Garde-moi, Seigneur, de tout danger, de tout mal visible et invisible. Délivre-moi des pièges de l'ennemi, des accidents, des maladies, de la violence. Que tes anges campent autour de moi et de ceux que j'aime, comme dit ta parole dans le psaume 34:7. Que ta main puissante me couvre comme un refuge sûr au milieu des tempêtes de ce monde.
Je te demande protection, Seigneur, sur ma maison, sur ma famille. Prends soin de chacun des miens, Seigneur. Protège mon époux, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Où qu'ils soient aujourd'hui, qu'ils soient gardés par toi. Préserve-les des dangers du chemin, des attaques du malin, des mauvaises compagnies, des mauvaises décisions. Que chaque endroit où ils poseront les pieds aujourd'hui soit consacré à ton nom. Que ta paix règne dans notre maison, dans nos relations, dans nos cœurs. Ne permets pas, Seigneur, que la discorde, l'orgueil, le manque de pardon trouvent place parmi nous. Que ton amour soit le lien qui nous unit. Que ton esprit soit l'alliance qui nous fortifie comme famille. Seigneur, je remets entre tes mains mon travail. Tu connais mes luttes, mes responsabilités, les pressions et les défis que je rencontre dans l'endroit où tu m'as placé pour servir. Tu connais les difficultés qui m'attendent, les projets que je dois achever, les décisions que je dois prendre. C'est pourquoi je te demande, donne-moi la sagesse, Seigneur. Sagesse pour agir avec justice, avec patience, avec intégrité. Sagesse pour traiter avec mes collègues, mes supérieurs, mes clients, avec tous ceux qui croiseront mon chemin. Sagesse pour bien gérer mon temps, pour prioriser ce qui compte vraiment, pour faire le meilleur avec les dons et les talents que tu m'as donnés. Que mon travail aujourd'hui soit fait comme pour toi, Seigneur, et non pour les hommes seulement, comme l'enseigne ta parole dans Colossiens chapitre 3, verset 23. Tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur, et non pour les hommes. Que le fruit de mes mains te glorifie, que le résultat de mes efforts soit un témoignage de ta grâce dans ma vie. Que je ne me laisse pas emporter par la vanité, par le désir de reconnaissance, mais que dans tout, je cherche à plaire à ton cœur. Père, au long de cette journée, bien des décisions, grandes et petites, devront être prises. Certaines sembleront simples, d'autres pourront changer le cours de bien des choses. C'est pourquoi je te supplie, dirige mes pas, Seigneur, que je ne décide pas selon mon intelligence limitée, mais selon ta volonté qui est parfaite, bonne et agréable. Donne-moi le discernement, Seigneur. Montre-moi le bon chemin. Ferme les portes qui ne sont pas pour moi. Ouvre celles que tu as préparées pour moi. Que j'aie la sensibilité spirituelle pour percevoir tes signes, pour entendre ta voix douce qui parle au cœur, pour suivre la direction de ton Saint-Esprit. Que je ne sois pas précipité, que je ne sois pas guidé par les émotions, mais que je sois ferme et serein, marchant dans la lumière de ta parole. Seigneur, aide-moi dans mon comportement aujourd'hui, que je sois patient là où il y a de l'irritation, que je sois aimable là où il y a de la dureté, que je sois calme là où il y a du tumulte, que mes yeux voient le meilleur chez les autres, que mes lèvres prononcent des paroles qui édifient, que mes mains soient des instruments d'aide, que mes gestes transmettent la paix, que je sois sel et lumière, Seigneur, que ma vie soit un témoignage vivant de ton amour. Que ceux qui s'approchent de moi ressentent quelque chose de différent et sachent que cette différence, c'est ton esprit qui habite en moi. Père bien-aimé, aide-moi à fuir les pièges du péché tout au long de cette journée. Que je ne tombe pas dans la plainte, dans les commérages, dans le jugement. Que je ne sois pas dominé par l'orgueil, par l'envie, par la colère. Garde mon cœur, Seigneur. Purifie mes pensées. Que dans tout, je reflète le caractère du Christ. Que je me souvienne, dans chaque attitude, que je suis un ambassadeur de ton royaume sur la terre. Aide-moi à être juste, vrai, miséricordieux, comme tu l'es avec moi chaque matin. Seigneur, je te demande aussi pour les moments de fatigue qui ne manqueront pas de venir au long du jour. Quand le poids des tâches sera lourd, quand les forces commenceront à manquer, quand le courage voudra faiblir, renouvelle-moi, Seigneur. Sois mon repos, sois mon réconfort. Donne-moi un nouveau souffle, une nouvelle vigueur, un nouvel élan. Que je me souvienne de toi à ces heures, et que je trouve en toi la force de continuer. Que j'apprenne à m'arrêter pour prier, à te chercher même au milieu de la course, à me reposer en toi-même avec les mains pleines de tâches. Père, ne permets pas que ce jour se termine sans que je t'ai honoré en tout. Ne permets pas que je me perde dans l'agitation et que j'oublie le but pour lequel j'ai été créé, te glorifier et faire ta volonté. Que je profite de chaque occasion pour semer le bien, pour répandre ta lumière
pour apporter une parole d'espérance, pour tendre la main aux nécessiteux. Donne-moi la sensibilité, Seigneur, pour voir qui a besoin d'un geste d'amour, d'un regard de compassion, d'une parole d'encouragement. Que je ne sois pas trop occupé pour ne pas voir le prochain. Que je sois ton instrument pour bénir des vies au long de ce jour. Seigneur, couvre-moi de ton sang précieux en quittant la maison, en rentrant, en entrant et en sortant de chaque endroit. Que ta présence soit mon bouclier. Que mes pieds soient fermes sur les chemins de paix. Que mes yeux soient aveugles au mal et ouverts au bien. Que mes oreilles rejettent les paroles vaines et soient attentives à entendre ta voix. Que mes mains fassent le bien, que mes lèvres louent ton nom. Que mon esprit soit centré sur ce qui est pur, ce qui est juste, ce qui est vrai. Que mon cœur demeure ferme en toi, sans se détourner ni à droite ni à gauche. Père bien-aimé, je te remets tous mes projets pour cette journée, les rendez-vous fixés, les tâches en attente, les engagements prévus, les imprévus qui peuvent survenir. En tout, je te demande, sois le maître, que rien ne se passe en dehors de ton dessein, que tout soit sous ta volonté. Que même les retards, les changements d'itinéraire, les interruptions fassent partie de ton plan plus grand. Que je sache accepter avec sérénité ce que tu permettras, confiant que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Et ainsi, Seigneur, avec un cœur soumis, avec une âme en paix sachant que tu es avec moi, je te demande, reste à mes côtés à chaque instant de ce jour. Que mes yeux contemplent ta gloire dans la beauté de ta création. Que mes oreilles entendent ta voix au milieu du bruit du monde. Que mes pas suivent ta direction. Que mes pensées soient alignées au tien. Que mon cœur soit réchauffé par ta présence. Merci Seigneur, car je sais que tu entends cette prière. Merci, car je sais que tu prépares déjà le chemin sur lequel je marcherai aujourd'hui. Merci, car ta protection est réelle, ta sagesse est parfaite et ta direction est sûre. Je te remets ce jour, Seigneur. Que ce soit un jour béni, un jour fécond, un jour de paix. Qu'à la fin de ce jour je puisse me retirer et en regardant en arrière, reconnaître ta main dans chaque détail. Que ton nom soit glorifié en tout. Au nom de Jésus je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin où je me prosterne une fois de plus devant toi en prière, je continue à répandre mon cœur en ta présence. Après t'avoir remercié, avoir confessé mes fautes et avoir demandé ta direction et ta protection pour ce jour, je me tourne maintenant, Père, pour réfléchir aux combats qui souvent m'entourent, aux afflictions qui se dressent sur mon chemin, aux tempêtes qui cherchent à ébranler ma foi. Et c'est pour cela que je viens à toi, Seigneur. Car ce n'est qu'en toi que je trouve un refuge sûr. Ce n'est qu'en toi que je puise la force d'affronter les adversités. Ce n'est qu'en toi que mon âme trouve une véritable espérance. Combien de fois, Père bien-aimé, les vents de la tribulation soufflent fort contre moi. Combien de fois la peur essaie de faire taire ma confiance, le découragement tente d'étouffer ma joie, la douleur cherche à obscurcir la lumière de ta présence. Il y a des jours, Seigneur, où les combats semblent plus grands que mes forces, où les problèmes paraissent des montagnes infranchissables, où les défis semblent vouloir m'écraser. Mais en ce matin, je me souviens de tes promesses, et je m'y fortifie. Je me souviens de ta parole, qui dit dans le psaume 46, « Dieu est pour nous un refuge et une force, un secours toujours présent dans la détresse. » C'est pourquoi nous ne craignons pas, même si la terre venait à changer, même si les montagnes étaient ébranlées et transportées au cœur des mers. C'est sur cela que je veux m'appuyer, Seigneur, sur la certitude que tu es avec moi même quand tout autour semble s'écrouler, quand les vagues se lèvent, quand le tonnerre gronde, quand l'obscurité paraît vouloir couvrir le ciel de ma vie. Que je me souvienne, Père, que tu es le Dieu qui apaise les tempêtes. Tu es le Dieu qui ordonne à la mer de se calmer, qui dit au vent, « Tais-toi » et qui apporte la paix au cœur troublé. Tu es le Dieu qui n'abandonne jamais tes enfants au milieu de la mer agitée. Comme tu l'as fait avec les disciples cette nuit-là sur le lac, lorsque la barque était battue par les vagues, tu viens à ma rencontre, tu montes dans ma barque, tu tends ta main et tu me sauves du naufrage. Seigneur,
En ce matin, je veux renouveler ma foi en toi. Je veux déclarer devant toi et devant moi-même, je te fais confiance, même lorsque mes yeux ne voient pas de solution. J'espère en toi, même quand le secours humain me fait défaut. Je me repose en toi, même lorsque le sol semble se dérober sous mes pieds. Car tu es le rocher inébranlable, le bouclier autour de moi, la tour forte où mon âme trouve refuge. Tu es le Dieu qui combat mes batailles, le Dieu qui me soutient de sa main droite de justice, le Dieu qui me fait marcher sur les eaux quand la mer veut m'engloutir. Je ne suis pas seul, je ne l'ai jamais été, je ne le serai jamais, car ton amour m'entoure, car ta présence m'accompagne, car ton esprit habite en moi. Père, si souvent la douleur cherche à obscurcir tes promesses, si souvent l'ennemi murmure à mon oreille des paroles de défaite, de découragement, de peur. Mais aujourd'hui, Seigneur, je rejette toute parole contraire à ta vérité. Aujourd'hui, je choisis de croire ce que dit ta parole. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains chapitre 8, verset 37. Je choisis de croire qu'aucune tribulation, aucune angoisse, aucune persécution, aucune faim, aucune nudité, aucun danger, ni épée ne pourra me séparer de ton amour qui est en Jésus-Christ, mon Seigneur. Je choisis de croire que la victoire m'a déjà été donnée à la croix, que le prix a déjà été payé, que la condamnation a déjà été annulée, que ma vie est déjà en sécurité dans tes mains. Seigneur, aide-moi à vivre selon cette foi. Aide-moi à voir au-delà des circonstances et à contempler avec les yeux de l'esprit ton action invisible mais puissante. Donne-moi, Père, le regard d'espérance qui voit l'arc-en-ciel au-delà de la tempête. Donne-moi la paix qui surpasse toute intelligence, la paix qui ne dépend pas de ce qui se passe autour, mais qui naît de ton amour en moi. Donne-moi la certitude, Seigneur, que même lorsque le monde dit que c'est la fin, tu as préparé de nouveaux commencements. Donne-moi la conviction que ce qui me paraît impossible est pour toi une opportunité de manifester ta gloire. Père bien-aimé, face aux afflictions que j'affronte, qu'elles soient grandes ou petites, je veux rester ferme en toi. Que mes racines soient si profondes dans le sol de ta parole que les vents ne puissent m'arracher. Que ma foi soit si solidement ancrée sur le rocher qu'est le Christ que les eaux ne puissent m'engloutir. Que mon cœur soit si rempli de ton esprit que la peur n'y trouve pas de place. Je veux être, Seigneur, comme celui qui a bâti sa maison sur le rocher. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle ne s'est point écroulée parce qu'elle était fondée sur le rocher. Qu'il en soit ainsi de ma vie, Père. Que je reste debout, car tu es mon fondement solide. Seigneur, aide-moi à me souvenir que la douleur est passagère, mais que ta promesse est éternelle. Que les larmes peuvent durer une nuit, mais que la joie vient le matin, comme dit le psalmiste. Que le désert n'est pas une demeure, mais un chemin. Que les combats ne sont pas la fin, mais une étape du processus de croissance. Que dans chaque bataille, tu es avec moi, enseignant, fortifiant, façonnant mon caractère à l'image de Christ. Ne permets pas, Seigneur, que je me décourage en chemin. Ne permets pas que je renonce avant de voir ton action. Ne permets pas que je cède à l'incrédulité. Soutiens-moi de ton bras puissant. Relève-moi quand je tombe. Ranime-moi quand je me lasse. Et si je pleure, que ce soit à tes pieds, où les larmes sont recueillies et transformées en semences de victoire. Père, je te prie, renouvelle mon espérance en ce matin. Espérance que le meilleur est encore à venir. Espérance que tes promesses vont s'accomplir. Espérance que ton amour ne faillira jamais. Espérance que la victoire que tu as pour moi sera complète et parfaite. Espérance que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui doit être révélée en nous. Espérance que les cieux sont ouverts sur ma vie et que tes yeux sont attentifs à mon cri. Que mon âme repose dans cette espérance, Seigneur. Que je marche aujourd'hui avec confiance, non pas à cause de ce que je vois, mais à cause de ce que je crois. Que j'affronte les défis de ce jour avec un cœur assuré que tu es plus grand que toute difficulté.
Que je traverse les tempêtes avec la certitude que ton bateau ne fait jamais naufrage. Que je gravisse les montagnes avec la conviction que tu me donnes des pieds comme ceux de la biche et que tu me fais marcher sur les hauteurs. Seigneur, merci car même dans les moments d'affliction, tu es avec moi. Merci car mes larmes ne sont pas invisibles à tes yeux. Merci car mes douleurs ne sont pas ignorées par ton cœur. Merci car en Christ, j'ai la garantie que je ne serai jamais seul. Comme il est écrit dans Ésaïe chapitre 43, verset 2, « Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne brûleras pas, et la flamme ne t'embrasera pas. » C'est sur cette promesse que je m'appuie aujourd'hui. C'est par elle que je respire avec soulagement. C'est par elle que je marche avec espérance. Père, apprends-moi à te louer au milieu des combats. Apprends-moi à chanter même dans la vallée. Apprends-moi à t'adorer même dans la douleur. Apprends-moi à lever les mains même quand elles sont lourdes. Que ma vie soit un autel de louange en tout temps, car tu es digne, tu es bon, tu es fidèle. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, Seigneur, mon rocher et mon rédempteur. Et ainsi, mon Dieu, en commençant ce jour, je te demande, fortifie ma foi, renouvelle mon espérance, affermis mes pas, soutiens mon cœur. Que je puisse voir, à la fin de ce jour, combien tu as été avec moi dans chaque détail, dans chaque combat, dans chaque victoire. Et que ton nom soit glorifié en toutes choses. Au nom de Jésus, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, en arrivant au terme de ce moment de communion avec toi en ce matin, je me prosterne une fois encore devant ta sainte présence. Après t'avoir rendu grâce pour le don de ce nouveau jour, après avoir confessé mes péchés et reconnu ma totale dépendance envers toi, après avoir supplié ta protection, ta direction et ta sagesse, et réaffirmer ma foi au milieu des combats et mon espérance en tes promesses éternelles, je viens maintenant, Père, te consacrer entièrement cette journée. Je viens t'offrir tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je ferai. Car je sais que sans toi rien n'a de valeur, sans toi rien n'a de sens, sans toi rien ne porte de fruit. Seigneur, que ce jour que tu as généreusement placé devant moi soit tien dans les moindres détails. Je te consacre, Père, mon lever et mon coucher, mon départ et mon retour, mon souffle et mon silence, mon agir et ma pensée. Que chaque heure, chaque minute, chaque seconde soit vécue sous ta volonté, utilisée pour ta gloire, dédiée à ton service. Que mes yeux voient ce que tu veux que je voie. Que mes oreilles entendent ta voix au milieu du bruit du monde. Que mes lèvres prononcent des paroles qui édifient et qui donnent la vie. Que mes mains fassent le bien. Que mes pieds suivent le chemin que tu as préparé pour moi. Je te consacre, Seigneur, mon travail en ce jour. Que je sois fidèle dans les petites comme dans les grandes tâches. Que je serve avec joie, comme pour toi, et non pour les hommes. Que je sois lumière là où il y a des ténèbres, que je sois paix là où il y a conflit, que je sois espérance là où il y a découragement. Que mon lieu de travail soit un champ missionnaire silencieux, où mon témoignage parle plus fort que mes paroles. Que je glorifie ton nom par ma conduite, mon caractère, mes efforts sincères. Donne-moi, Seigneur, la disposition à faire de mon mieux, même lorsque personne ne voit. Donne-moi la joie de servir, même lorsque je ne reçois aucun retour. Donne-moi le cœur d'un serviteur, comme celui du Christ, qui n'est pas venu pour être servi, mais pour servir. Je te consacre, Seigneur, ma famille. Que mon foyer soit un autel d'adoration pour toi. Que mon mariage, si j'en ai un, soit fondé sur ton amour et le respect mutuel. Que mes enfants, si j'en ai, soient élevés dans la crainte du Seigneur, et que je sois un exemple pour eux dans mes paroles, mes actes, mes pensées. Que ta paix règne dans ma maison. Que ta présence soit le fondement de notre unité. Que ta bénédiction repose sur chacun des miens. Préserve-nous, Seigneur, des pièges de l'ennemi, des divisions, des paroles dures, des mauvais choix. Aide-nous à marcher ensemble dans ta lumière. Je te consacre, Seigneur, mes rêves, mes projets, mes plans. Que rien ne soit plus grand dans mon cœur que le désir d'accomplir ta volonté.
que je sois prêt à renoncer à ce qu'il faut pour suivre ton appel, que mes projets soient alignés à tes desseins. Ferme les portes qui ne te plaisent pas, Seigneur. Ouvre celles qui m'approchent de toi. Apprends-moi à attendre ton temps, à faire confiance à ton action, à me reposer dans tes soins. Que je ne me précipite pas, que je ne te devance pas, que je n'insiste pas sur ce qui ne vient pas de toi. Père, ce matin, au-delà de la consécration de ma journée, je te demande, transforme-moi. Ne permets pas que je sois aujourd'hui le même qu'hier. Façonne-moi selon ton vouloir. Œuvre dans les recoins les plus intimes de mon être. Retire de moi ce qui ne te glorifie pas. Renouvelle mon esprit, purifie mon cœur, aligne mes sentiments aux tiens. Que je pense comme le Christ, que je ressente comme le Christ, que je parle comme le Christ, que j'aime comme le Christ. Que ton Saint-Esprit ait pleine liberté en moi pour accomplir ce qui est nécessaire. S'il le faut, Seigneur, brise-moi. S'il le faut, vide-moi. S'il le faut, corrige-moi. Mais ne me laisse pas persévérer dans l'erreur. Ne me laisse pas me complaire dans la médiocrité. Ne me laisse pas m'arrêter en chemin. Seigneur, transforme mes pensées pour qu'elles soient pures et droites devant toi. Transforme mes paroles pour qu'elles soient source de vie et non de mort. Transforme mes désirs pour qu'ils soient saints. Transforme mes gestes pour qu'ils expriment un véritable amour. Transforme mon regard pour que je voie mon prochain avec compassion. Transforme mes sentiments pour que la rancune, l'envie, l'orgueil et l'amertume ne trouvent pas place en moi. Revêt-moi des vertus du Christ, douceur, humilité, patience, miséricorde, maîtrise de soi, bonté, fidélité. Que les fruits de ton esprit fleurissent en moi aujourd'hui, Seigneur. Que je sois un arbre fécond dans ton jardin, que mes racines soient fermement plantées dans ta parole, et que mes fruits soient pour ta gloire. Je m'offre tout entier à toi en ce jour, Seigneur. Je ne veux rien retenir, je ne veux rien cacher. Tout est à toi, mon passé, mon présent et mon avenir. Mes talents, mes limites, mes réussites, mes échecs, mes dons, mes faiblesses. Prends-moi entre tes mains et fais de moi un instrument de ton amour. Conduis-moi, Seigneur. Dirige-moi, inspire-moi, enseigne-moi, corrige-moi, équipe-moi, soutiens-moi. Que je ne me perde pas loin de toi, ne serait-ce qu'un instant. Que je marche dans ta lumière, que je vive pour toi. Que mon souffle soit louange, que mon silence soit adoration, que mes pas soient témoignages. Et maintenant, Seigneur, en concluant cette prière du matin, je te rends grâce. Je te rends grâce car je sais que tu m'as entendu. Je te rends grâce car je sais que tu es déjà avec moi en ce jour. Je te rends grâce car je sais que tes yeux me suivent, que tes oreilles sont attentives à mon cri, que tes mains me soutiennent. Je te rends grâce car ton amour est ma plus grande richesse, car ta grâce est mon plus grand trésor, car ta présence est mon plus grand bien. Je te rends grâce car tu es fidèle, car tu es bon, car tu es Dieu. Je te rends grâce car tu ne renonces pas à moi, car tu m'accordes de nouvelles chances, car tu me transformes jour après jour. Je déclare, avec toute la foi de mon cœur, ce jour est au Seigneur. Je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Je ne chancellerai pas, car tu es mon rocher. Je n'abandonnerai pas, car tu es ma force. Je ne marcherai pas seul, car tu es mon fidèle compagnon. Je ne tomberai pas, car tu es mon soutien. Je vivrai ce jour pour ta gloire. Je chanterai ta louange en chemin. Je célébrerai tes victoires dans ma vie. Je ferai confiance à ton amour jusqu'à la fin. Et à la fin de ce jour, lorsque le soleil se couchera et que le silence de la nuit viendra, je pourrai regarder en arrière et dire « Ebenezer, jusqu'ici, l'Éternel m'a secouru. Seigneur, je te remets ce jour. Je te remets ce que je suis. Je te remets ce que je ferai. Je te remets tout. Que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Que ton nom soit exalté, que ta lumière brille en moi et à travers moi. Que ton règne vienne et s'établisse dans mon cœur. Et que ton amour m'entoure, me guide et me transforme à chaque instant. Je prie et je déclare ces paroles avec une foi vivante et une espérance renouvelée. Au nom puissant de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Seigneur, mon Roi.
Amen et Amen. Aujourd'hui, je me repose dans la certitude que Dieu marche avec moi et transforme chaque pas en témoignage de son amour. Seigneur mon Dieu, Père d'amour et de miséricorde, en ce matin où je demeure encore devant toi en prière, je viens avec un cœur attendri et une âme inclinée dans l'intercession. Je t'ai déjà loué, je t'ai déjà remercié, j'ai déjà consacré ma vie et ma journée à ton saint nom. Mais maintenant, Seigneur, je me tiens dans la brèche en faveur des autres. Je viens, Seigneur, pour ceux qui souffrent, pour ceux qui crient en silence, pour ceux qui bien souvent ne savent même pas qu'ils peuvent compter sur toi. Je viens, Père, comme un intercesseur, car je sais que ton cœur est compatissant, car je sais que tes oreilles sont attentives aux cris de l'affligé, car je sais que ta main puissante n'est pas raccourcie pour sauver, ni ton oreille trop lourde pour entendre. Ésaïe 59, 1. Seigneur, je te prie pour ceux qui, en ce moment, affrontent la maladie. Combien, Père bien-aimé, se sont réveillés aujourd'hui sur un lit d'hôpital, avec le corps fatigué, l'âme abattue, le cœur angoissé. Combien, Seigneur, ont déjà perdu leur force, ont épuisé leurs ressources, ont tout essayé sans trouver la guérison. Mais toi, tu es le Dieu qui guérit. Tu es le Dieu qui, en Christ, a porté nos douleurs et nos maladies. Ésaïe 53, 4, 5. C'est pourquoi je crie, étends maintenant ta main sur les malades. Touche le corps de ceux qui souffrent de maladies physiques. Cancer, maladies cardiaques, pulmonaires, rénales, neurologiques, infections, douleurs chroniques. Souffle sur eux, ton souffle de vie. Que les cellules malades soient restaurées. Que les organes fatigués soient renouvelés. Que les systèmes défaillants soient recréés par ta parole créatrice. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu es le Dieu des impossibles. C'est pourquoi, Seigneur, opère des miracles de guérison en ce matin. Père, je te prie aussi pour ceux qui souffrent de maladies de l'âme. Combien, Seigneur, se sont levés aujourd'hui sous le poids de la dépression, sous le fardeau écrasant de l'angoisse, sous le silence cruel de la solitude. Combien vivent des jours gris dans leur esprit, même lorsque le soleil brille dehors. Combien n'ont perdu le désir de vivre, ont perdu le courage, ont perdu l'espérance. Ah, Père, viens avec ton baume restaurateur. Viens avec ta paix qui surpasse toute intelligence. Viens avec ton amour qui bannit toute crainte. Viens, Seigneur, visite chaque esprit tourmenté, chaque cœur blessé, chaque âme lasse. Brise les chaînes de l'oppression, dissipe les ténèbres du désespoir, restaure la joie du salut. Que ton Saint-Esprit souffle une vie nouvelle, un nouvel élan, une nouvelle vigueur. Seigneur, j'intercède ce matin pour ceux qui pleurent. Combien ont ouvert les yeux aujourd'hui et se sont heurtés au vide laissé par un être cher disparu. Combien vivent le deuil, la nostalgie, la douleur de l'absence. Combien tentent d'avancer en portant la mémoire et la tristesse qui serrent le cœur. Père, tu es le Dieu de toute consolation. 2 Corinthiens 1, 3, 4. Viens, Seigneur, avec ton étreinte invisible mais si réelle. Accueille chaque endeuillé, essuie les larmes, sèche le visage abattu, apporte l'espérance au cœur brisé. Que la certitude de la vie éternelle en Christ soit un réconfort pour ceux qui ont perdu un être cher. Que ta promesse qu'un jour il n'y aura plus de mort, ni de deuil, ni de cri, ni de douleur, Apocalypse 20 et 1, 4, soit lumière sur le chemin de ceux qui pleurent. Que ton amour soit un baume au moment de la nostalgie. Père bien-aimé, je prie aussi pour ceux qui sont perdus, loin de toi. Combien, Seigneur, errent dans cette vie sans but, sans direction, sans paix. Combien cherchent à combler le vide de leur cœur dans des sources qui ne désaltèrent jamais. Richesse, plaisir, vice, pouvoir. Combien, Seigneur, sont prisonniers des chaînes du péché et ne savent pas comment s'en libérer. Combien sont éloignés de toi, endurcis par l'incrédulité, blessés par la déception, trompés par les mensonges de l'ennemi. Ah, Seigneur, sauve les perdus. Réveille ceux qui dorment dans le péché. Appelle par leur nom ceux qui se sont égarés de ton chemin. Que ton Saint-Esprit les convainque de péché, de justice et de jugement. Jean 16, 8. Qu'ils entendent ta voix et reviennent dans tes bras. Qu'ils se rendent à ton amour et soient transformés.
Je prie pour le salut, Seigneur. Sauve ceux qui sont au bord de l'abîme. Sauve ceux qui vivent comme s'il n'y avait pas d'éternité. Sauve ceux qui n'ont pas encore reconnu Jésus comme Seigneur et Sauveur. Qu'ils soient atteints par la puissance de l'Évangile. Qu'ils soient libérés, restaurés, renouvelés. Père, je te prie en ce matin pour ceux qui souffrent de besoins matériels. Combien, Seigneur, n'ont rien à manger? Combien sont sans travail, sans revenus, sans abri? Combien de pères et de mères se sont réveillés aujourd'hui sans savoir comment nourrir leurs enfants? Combien de personnes âgées et d'enfants sont confrontés à l'abandon, à la misère, à la faim? Seigneur, tu es le Dieu qui pourvoit. Tu es le Dieu qui a nourri Élie dans le désert, qui a multiplié l'huile de la veuve, qui a rassasié la foule au désert avec des pains et des poissons. Viens, Seigneur, et agis en faveur des nécessiteux. Ouvre des portes d'emploi. Envoie des ressources. Utilise ton peuple comme un canal de bénédiction. Donne la sagesse pour gérer. Pourvois aux besoins de chacun selon ta richesse en gloire. Philippiens 4, 19. Que personne ne se couche aujourd'hui sans pain, sans consolation, sans espérance. Seigneur, j'intercède pour ceux qui sont persécutés pour ton nom. Combien de frères et sœurs dans ce monde sont menacés, emprisonnés, torturés, tués pour avoir proclamé la foi en Christ? Combien vivent cachés? Combien adorent en secret? Combien perdent tout par amour pour toi? Père, fortifie-les ce matin. Revêt-les de courage. Remplis-les de ta paix. Que ta joie soit leur force. Délivre-les du mal. Soutiens-les de ta main. Qu'ils soient lumière là où ils sont. Que le sang des martyrs soit semence d'un grand réveil. Que ton Église souffrante soit soutenue par ta grâce et gardée par ta fidélité. Père, je prie pour les enfants. Combien sont aujourd'hui en situation de danger, dans des foyers brisés, dans des rues sans protection? Combien sont victimes de violences, d'abandon, d'exploitation? Protège, Seigneur, les plus petits. Envoie tes anges pour les garder. Lève des instruments d'amour pour les secourir. Donne-leur un avenir de paix. Donne-leur l'espérance. Donne-leur ta lumière. Que les enfants connaissent ton amour dès leur plus jeune âge. Qu'ils grandissent en grâce et en sagesse, libres du mal, gardés dans ton amour. Seigneur, en ce matin, je remets entre tes mains les gouvernements et les autorités. Combien ont besoin de sagesse, de crainte du Seigneur, de sens de la justice pour bien gouverner? Combien doivent être touchés par ton esprit pour agir avec droiture, avec miséricorde, avec engagement pour le bien? Père, touche le cœur des dirigeants. Donne-leur du discernement, qu'ils gouvernent avec justice, qu'ils promeuvent la paix, qu'ils prennent soin des plus démunis. Que ta justice soit établie, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Et ainsi, mon Dieu, je termine cette intercession avec un cœur compatissant et confiant. Je sais que le Seigneur entend le cri du juste. Je sais que tes oreilles ne sont pas sourdes au cri de l'affligé. Je sais que le Seigneur se lève pour agir en faveur de ceux qui le cherchent. C'est pourquoi, Seigneur, je te remets chaque requête, chaque vie, chaque situation. Que ta main puissante atteigne les nécessiteux, que ton amour entoure ceux qui souffrent, que ta grâce sauve ceux qui sont perdus, que ton nom soit glorifié en tout. Je prie au nom précieux, saint et puissant de Jésus-Christ, celui qui guérit, qui sauve, qui libère, qui console. Amen. Aujourd'hui, j'intercède avec foi, et je me repose dans le Dieu qui entend, qui voit, et qui agit en faveur de ceux qui le cherchent. Seigneur mon Dieu, mon Créateur bien-aimé, en ce matin où je reste devant toi en prière, mon cœur déborde de louanges, et mon âme s'incline en révérence devant ta grandeur. Comment ne pas t'adorer, Seigneur, en contemplant les merveilles de tes mains? Comment ne pas te rendre gloire en regardant autour de moi et en percevant la perfection de tout ce que tu as créé? Aujourd'hui, Père, je veux consacrer ces paroles, ce temps et ce moment à te glorifier pour tes œuvres, à t'exalter pour ce que tu es et pour ce que tu accomplis sur la terre et dans les cieux. Lorsque mes yeux s'ouvrent à un nouveau jour et que je vois la lumière du soleil traverser les nuages,
lorsque j'entends le chant des oiseaux qui célèbrent la vie, lorsque je sens la brise légère effleurer mon visage, je ne peux m'empêcher de dire « Béni sois-tu, Seigneur, car tout ce que tu as fait révèle ta puissance et ta majesté. Le ciel proclame ta gloire, comme le dit le psalmiste. Le firmament annonce l'œuvre de tes mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. » Psaume 19, versets 1 et 2. Seigneur, je te loue car l'univers tout entier témoigne de ton amour et de ta perfection. Père, en regardant les montagnes qui s'élèvent dans le paysage, en voyant les rivières qui coulent en portant la vie, en contemplant la mer qui s'étend jusqu'à l'horizon, je reconnais, tu es le Dieu qui a tout créé avec sagesse, avec puissance, avec une beauté incomparable. Rien de ce qui existe n'est venu par hasard. Tout porte ta marque, tout est signé de ta main, tout obéit à ton ordre. Tu as fixé des limites à la mer pour qu'elle ne les dépasse pas. Tu as créé les cieux et les as ornés d'astres innombrables, chacun appelé par son nom. Tu as façonné la terre avec ses fleurs, ses champs, ses forêts, ses sources. Tu as insufflé la vie aux êtres qui l'habitent, et tout subsiste parce que ta parole soutient toutes choses. Comment, Seigneur, ne pas m'émerveiller en pensant au miracle de la vie? Chaque cellule de mon corps, chaque battement de mon cœur, chaque souffle qui entre et sort de mes poumons sont des signes de ta bonté. Merci, Père, car dans ta création je trouve des raisons de te louer à chaque instant. Quand je vois le ciel teinté par les premiers rayons du matin, quand j'entends la pluie frapper le toit, quand je sens le parfum des fleurs ou la chaleur du soleil sur ma peau, mon âme s'élève en gratitude. Tu as créé tout cela pour ta gloire, et tu nous as accordé le privilège de jouir de ton œuvre merveilleuse. Seigneur, je te loue pour les bénédictions que mes yeux distraits ne voient pas toujours. Merci pour l'air que je respire, si essentiel et pourtant si souvent oublié. Merci pour l'eau qui étanche ma soif et arrose la terre, faisant germer la nourriture. Merci pour la terre qui produit, pour les saisons qui se succèdent en harmonie, pour le cycle parfait de la nature qui révèle ta fidélité. Merci, Seigneur, pour les matins qui reviennent toujours, pour les nuits qui apportent le repos, pour les jours qui témoignent de ton soin constant. Père bien-aimé, que ta sagesse est grande, que l'harmonie de ce que tu as créé est parfaite. Le plus petit insecte et l'immensité des cieux obéissent à tes lois. Le mouvement des planètes, le cycle des marées, la danse des étoiles, l'épanouissement des arbres, tout se meut au rythme de ta volonté. Et au milieu de tout cela, Seigneur, tu penses à moi. Tu me vois, tu me connais, tu m'aimes. Qui suis-je pour mériter tant de soins? Qui suis-je pour que tu me visites de ta bonté? Comme le dit le psalmiste, quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as établies, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Psaume 8, versets 3 et 4. Seigneur, je te loue car tes œuvres ne se limitent pas à ce que voient les yeux. Tu accomplis des merveilles dans l'invisible, dans le silence, dans l'intime du cœur. Tu traces des chemins où il n'y en a pas. Tu fais germer l'espérance sur le sol aride de l'âme. Tu élèves des murailles de protection autour de tes enfants. Tu sèmes la paix dans le cœur troublé. Tu déverses ta grâce sur la vie de celui qui te cherche. Chaque détail de ma journée, chaque bénédiction reçue, chaque délivrance opérée par toi, chaque porte que tu ouvres, tout révèle ta main puissante. C'est pourquoi, Seigneur, je te glorifie. C'est pourquoi mon âme chante. Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant, celui qui était, qui est et qui vient. Père chéri, je te loue aussi pour les petites merveilles qui remplissent le quotidien et rendent la vie plus belle. Le sourire d'un enfant, l'étreinte d'un ami, la nourriture posée sur la table, le bruit de la pluie qui rafraîchit, l'odeur de la terre mouillée, la chaleur du soleil après le froid de la nuit, tout cela sont des présents de ton amour. Donne-moi des yeux attentifs, Seigneur, pour ne jamais mépriser ces signes de ta bonté. Que je sache trouver en chaque détail de la vie un motif pour te remercier. Que je sois comme le psalmiste qui déclare « Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche.
Psaume 34, verset 1. Seigneur, je te glorifie pour tes œuvres dans le ciel et sur la terre, mais aussi je t'exalte pour ce que tu as fait en moi. Tu es le créateur des cieux et de la terre, mais tu es aussi le créateur du cœur nouveau, le Dieu qui refait, qui renouvelle, qui transforme. Tu es le Dieu qui écrit des histoires nouvelles, qui efface le passé de douleur, qui construit des ponts sur les abîmes, qui fait fleurir le désert. Le même Dieu qui a formé les mondes est le Dieu qui façonne mon âme, qui travaille au plus profond de mon être, qui me guide avec amour et patience sur le chemin du salut. C'est pourquoi, Seigneur, tout mon être te loue. Non seulement mes lèvres, mais mon cœur, mon esprit, ma vie entière s'incline devant toi en adoration. Père, je te loue car toute la création te désigne, comme un chœur qui entonne des cantiques invisibles, comme un temple sans mur, où toute la nature rend un culte à son Créateur. Les cieux proclament ta gloire. La terre est remplie de ta louange. Les créatures annoncent ta grandeur. Que je ne reste pas muet devant une telle majesté. Que ma voix s'unisse à cet hymne éternel d'adoration. Que ma vie soit une offrande de louange. Que mes œuvres soient un témoignage de ton amour. Que je vive pour te célébrer, Seigneur, chaque matin, chaque jour, à chaque respiration. Aujourd'hui, Père, en commençant ma journée, je veux sortir dans le monde avec les yeux ouverts pour voir ta main en toutes choses. Je veux contempler ton action dans les détails. Je veux percevoir ton soin dans les petites choses. Je veux t'exalter en tout temps. Je veux être un adorateur, un proclamateur de ta gloire, un reflet de ta lumière. Que tous ceux qui croiseront mon chemin voient en moi un cœur qui s'émerveille de tes œuvres, une âme qui te glorifie, une vie qui t'appartient. Je te loue, Seigneur, car tu es grand et digne d'être exalté. Je te loue, car ton amour est plus haut que les cieux. Ta fidélité dépasse les nuages. Ta justice est comme les montagnes solides, et tes jugements sont profonds comme l'abîme. Psaume 36, versets 5 et 6. Je te loue, car ton nom est au-dessus de tout nom, car ta gloire remplit la terre, car ton règne n'aura jamais de fin. Je te loue, car tu es digne, car tu es saint, car tu es éternel. Et je te rends grâce, Père, car dans ta bonté, tu me permets de contempler tes merveilles et de participer à ton œuvre. Et ainsi, Seigneur, je termine cette prière par un hymne de louange qui jaillit du plus profond de mon être. Béni soit le Seigneur, Créateur des cieux et de la terre, digne de gloire, d'honneur et d'adoration pour toujours. Que ta grandeur soit proclamée dans toute la terre. Que ta gloire soit vue à chaque lever de soleil. Que ta majesté soit célébrée par toutes les générations. Et que moi, aujourd'hui et toujours, je sois un instrument de ta louange. Aujourd'hui je marche en paix, car toute la création me rappelle. Le Dieu qui l'a formé est le même qui me garde et m'aime éternellement. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, en ce matin où je me tiens une fois de plus devant toi dans la prière, je viens avec un cœur ouvert et un esprit contrit, reconnaissant ma fragilité, confessant ma totale dépendance envers toi et implorant ton secours. Père, après t'avoir loué, après t'avoir consacré mon être et ma journée, après t'avoir demandé la paix, la joie et un but, je viens maintenant te supplier pour quelque chose d'essentiel. Fortifie-moi afin que je résiste au mal, que je demeure fidèle et que je vive dans l'intégrité devant tes yeux tout au long de cette journée. Seigneur, tu connais mon cœur. Tu sais les combats que je mène en moi-même. Tu vois les pensées qui surgissent, les intentions qui naissent, les désirs qui cherchent à m'écarter du chemin étroit. Tu sais combien ma chair est faible, combien je suis enclin à tomber, combien mes yeux se distraient et combien mon cœur se tourne vers ce qui ne te plaît pas. C'est pourquoi ce matin, Père, je me rends à toi et je te supplie, renouvelle en moi un esprit ferme. Comme David l'a prié, moi aussi je prie. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 10. Père, je te supplie, revêt-moi de ta puissance, afin que je puisse résister aux tentations qui se présenteront au cours de cette journée. Je sais, Seigneur, que l'ennemi rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il pourra dévorer.
Première épître de Pierre 5, 8. Je sais que les pièges du mal se présentent souvent sous des apparences de bien. Je sais que les tentations ne sont pas toujours criantes et scandaleuses. Elles sont souvent subtiles, séduisantes, attrayantes aux yeux et au cœur. C'est pourquoi je te demande, Seigneur, ouvre mes yeux spirituels afin que je voie au-delà des apparences. Donne-moi du discernement pour identifier la tromperie. Donne-moi de la sagesse pour fuir les pièges. Donne-moi du courage pour dire non au péché. Seigneur, aide-moi à résister aux élans de ma chair. Combien de fois, Père, la colère veut dominer mon cœur? Combien de fois l'orgueil veut s'élever en moi? Combien de fois la vanité veut diriger mes pas? Combien de fois le désir de plaire aux hommes veut surpasser celui de te plaire à toi? Mais ce matin, Seigneur, je déclare, je ne veux pas vivre selon mes propres désirs. Je ne veux pas marcher selon la chair. Je ne veux pas céder à ce qui déplaît à ton cœur. Je veux, Père, être dirigé par ton esprit. Je veux être serviteur de ta volonté. Je veux marcher dans la sainteté, dans la droiture, dans la vérité. Père, aide-moi à garder mes yeux. Qu'ils ne se détournent pas vers ce qui est impur, vers ce qui corrompt, vers ce qui remplit l'âme de déchets et éloigne de ton amour. Aide-moi à garder mes oreilles. Qu'elles ne se plaisent pas dans ce qui est faux, dans ce qui est futile, dans ce qui est malveillant. Aide-moi à garder mes lèvres. Qu'elles ne profèrent pas des paroles de mort, des paroles de mensonge, des paroles de jugement. Que mes paroles édifient, consolent, bénissent. Aide-moi à garder mes pensées, qu'elles soient captives à l'obéissance de Christ. Deuxième épître aux Corinthiens, 10, 5. Que je médite sur ce qui est vrai, sur ce qui est pur, sur ce qui est juste, sur ce qui est digne de louange. Épître aux Philippiens 4, 8. Seigneur, affermis mes pieds afin qu'ils ne s'écartent ni à droite ni à gauche. Que mes pas soient fermes sur le chemin de la justice. Que je marche dans tes sentiers avec un cœur intègre. Que je sois comme cet homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé, et la maison n'est pas tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. Évangile selon Matthieu 7, 24, 25. Que ma vie, Seigneur, soit fondée sur toi. Que rien, ni personne, ni aucune circonstance ne m'entraîne loin de toi. Père, je prie pour l'intégrité en ce jour. Que mon caractère t'honore. Que mes actions soient cohérentes avec la foi que je professe. Que je sois entier devant toi, sans duplicité, sans hypocrisie, sans masque. Que mes valeurs ne se corrompent pas devant les tentations du pouvoir, de l'argent, de la vanité, de l'approbation des hommes. Que je préfère tout perdre dans ce monde plutôt que de perdre ta présence. Que je préfère être fidèle à toi à tout prix. Comme Joseph devant la femme de Potiphar, que je sache dire: comment ferais-je un si grand mal et pécherais-je contre Dieu? Genèse 39, 9. Que la crainte du Seigneur me garde du péché. Que l'amour du Seigneur m'éloigne du mal. Seigneur, je te demande, ne me laisse pas succomber à la tentation. Délivre-moi du mal. Évangile selon Matthieu 6, 13. Garde-moi de moi-même, de mes faiblesses, de mes penchants vers l'erreur. Garde-moi des mauvaises compagnies, des paroles séduisantes, des situations qui m'amèneraient au péché. Donne-moi la force de fuir lorsque cela est nécessaire. Donne-moi la force de résister lorsque cela est requis. Donne-moi la force de vaincre en ton nom. Que je sois revêtu de l'armure de Dieu, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, le casque du salut, l'épée de l'esprit et les sandales de la promptitude pour annoncer l'évangile de paix. Épître aux Éphésiens 6, 13, 17. Que je sois prêt pour le combat spirituel de ce jour. Père bien-aimé, que mon esprit soit gardé dans ta paix. Que je ne cède pas aux tentations du désespoir, de l'angoisse, de l'incrédulité. Que je crois même lorsque tout autour de moi voudrait me faire douter. Que j'espère en toi-même lorsque les réponses tardent. Que je persévère dans ta présence, même lorsque les luttes s'intensifient. Seigneur, tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Que je me cache en toi quand le mal se lève.
que je trouve abri à l'ombre de tes ailes, que je sois revêtu de ta puissance et de ta grâce. Seigneur, aide-moi à commencer ce jour avec un cœur ancré dans ta vérité et à le terminer avec un cœur en paix pour avoir marché dans tes voies. Que ce soir, je puisse regarder en arrière et voir que, par ta force, j'ai résisté au mal, fui le péché, honoré ton nom. Que je ne donne pas accès au diable. Épître aux Éphésiens 4, 27. Que je n'ouvre pas de brèche dans ma vie pour que le péché y entre. Que je ne cède pas aux pressions, aux appels du monde, aux séductions de la chair. Que je marche dans la lumière comme tu es dans la lumière. Première épître de Jean 1, 7. Que je vive comme un enfant de la lumière, comme le sel de la terre, comme un ambassadeur de ton royaume. Père, je te rends grâce, car je sais que je ne combats pas seul. Ton esprit habite en moi. Ton esprit me fortifie. Ton esprit me guide. Ton esprit intercède pour moi par des soupirs inexprimables, lorsque je ne sais même pas comment prier. Épître aux Romains 8, 26. C'est pourquoi j'ai confiance, Seigneur. Confiance que tu es fidèle pour me soutenir. Confiance que tu es puissant pour me garder de tomber et pour me présenter devant ta gloire irrépréhensible avec joie. Épître de Jude 1, 24. Confiance que celui qui a commencé en moi cette bonne œuvre l'achèvera jusqu'au jour de Jésus-Christ. Épître aux Philippiens 1, 6. Saint-Esprit, je t'invite en ce matin, remplis-moi, revêt-moi, dirige-moi. Que ta présence soit mon bouclier. Que ton fruit fleurisse en moi. Que ta puissance me rende capable de vaincre. Que ton feu saint consume tout en moi qui ne glorifie pas le Père. Que ta voix soit claire pour mes oreilles. Que ton toucher soit sensible pour mon cœur. Prends-moi par la main au cours de cette journée. Délivre-moi des pièges de l'ennemi. Fortifie-moi dans la bataille. Garde-moi dans la pureté. Renouvelle en moi la joie du salut. Père, je te remercie car tu es fidèle. Tu ne permets pas que je sois tenté au-delà de mes forces, mais avec la tentation, tu prévois aussi le moyen d'en sortir afin que je puisse la supporter. Première épître aux Corinthiens 10, 13. C'est pourquoi je marche avec confiance. C'est pourquoi je me lève ce matin avec un nouvel élan. C'est pourquoi je chemine les yeux fixés sur toi, le chef et le consommateur de ma foi. Épître aux Hébreux 12, 2. Je déclare, je suis à toi, et je veux être fidèle jusqu'à la fin. Je suis à toi, et je veux marcher dans la sainteté. Je suis à toi, et je veux vivre pour ta gloire. Aujourd'hui, je choisis la fidélité. Aujourd'hui, je choisis la sainteté. Aujourd'hui, je choisis le Seigneur, et je sais qu'il me fortifiera pour vaincre le mal. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé, en ce matin qui se présente devant moi comme un champ ouvert à ta bonté, je demeure en prière, me livrant à ton amour et à ta présence. Après t'avoir loué pour tes œuvres, t'avoir adoré pour ta grandeur et avoir consacré mon être à ton service, je viens maintenant, Seigneur, avec un cœur assoiffé, te supplier pour ce que toi seul peux donner, ta paix. Ah, Seigneur, comme ce monde a besoin de la paix qui vient de toi. Comme moi-même, Père, je me retrouve si souvent au milieu des tribulations, du tumulte de la vie, des inquiétudes du cœur, et j'aspire de toute mon âme au réconfort de ta présence qui apaise et calme tout autour de moi. Père chéri, ta parole dit que tu es le Dieu de paix, et que tu gardes en parfaite paix celui dont le cœur est ferme en toi. Ésaïe chapitre 26, verset 3. C'est pourquoi je viens, Seigneur, déposer devant toi mes peurs, mes incertitudes, mes angoisses, mes combats intérieurs, et te demander, accorde-moi ta paix. Apaise mon cœur, Père. Fais taire en moi les voix de l'inquiétude, les voix du doute, les voix du découragement. Que je puisse entendre à la place seulement le doux murmure de ton Saint-Esprit, disant en mon être, « Ne crains point, car je suis avec toi. Ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. » Ésaïe chapitre 41, verset 10. Seigneur, la paix que le monde offre est fragile, passagère, conditionnée aux circonstances extérieures. C'est une paix qui disparaît au premier vent contraire, qui s'évanouit au moindre choc. Mais la paix qui vient de toi, Père, est une paix qui surpasse toute intelligence,
comme le dit ta parole. Philippiens chapitre 4, verset 7. C'est une paix qu'on ne peut expliquer, mais qu'on ressent. Une paix qui demeure même au milieu de la tempête. Une paix qui s'installe au plus profond de l'âme et que le monde ne peut ôter. C'est cette paix que je te demande, Seigneur. Cette paix que seul ton Saint-Esprit peut faire naître en moi. Cette paix qui se dépose comme un voile léger sur le cœur agité et qui fait cesser toute guerre intérieure. Combien de fois, Seigneur, je me suis laissé consumer par les inquiétudes de ce monde. Combien de fois la peur du lendemain, les pressions d'aujourd'hui, les fantômes du passé ont volé ma sérénité. Combien de fois les tribulations m'ont paru géantes à mes yeux, et mon cœur s'est rétracté, oubliant que tu es plus grand que toute tribulation. Mais en ce matin, Père, je me remets entre tes mains, et je te demande, prends mon cœur inquiet, prends mon esprit agité, prends mon âme fatiguée, et répands sur moi ta paix restauratrice. Viens, Saint-Esprit, souffle sur moi ton souffle de vie. Rafraîchis mon âme de ton baume. Renouvelle en moi la joie du salut. Fortifie ma foi, afin que je me repose en toi. Père bien-aimé, que j'apprenne à vivre un jour à la fois, comme tu nous l'as enseigné. Que je ne précède pas les problèmes, que je ne me perde pas en vaines préoccupations, que je ne sois pas prisonnier de peur que tu as déjà vaincu à la croix. Que je sache rejeter sur toi tous mes soucis, comme ta parole me l'ordonne. Première épître de Pierre chapitre 5, verset 7. Car tu prends soin de moi. Aide-moi à te remettre le fardeau qui pèse sur mes épaules. Apprends-moi à faire confiance à ton amour, à tes soins, à ta provision. Que mon âme repose dans la certitude que l'Éternel est mon berger et que je ne manquerai de rien. Psaume 23, verset 1. Seigneur, donne-moi la sérénité face aux épreuves. Que je ne me désespère pas lorsque les vents soufflent fort. Que je ne vacille pas lorsque les eaux s'agitent autour de ma barque. Que je me souvienne que tu es avec moi, que tu es celui qui apaise les tempêtes, qui commande à la mer. Silence. Et au vent, tais-toi. Marc chapitre 4, verset 39. Que j'ai confiance que rien n'arrive sans ton consentement, que tout est sous ton contrôle, que même les tempêtes servent tes desseins éternels. Que mon cœur apprenne à se reposer dans ta souveraineté, à espérer en ta fidélité, à attendre avec patience le secours qui vient d'en haut. Père, je te supplie aussi pour la joie véritable, cette joie qui ne dépend pas de ce que j'ai, ni de ce que je vis, mais qui jaillit de ton esprit en moi. La joie du monde est illusoire, éphémère, vide. Mais la joie qui vient de toi, Seigneur, est une source inépuisable, un fleuve qui ne tarit jamais, un trésor que nul ne peut dérober. C'est pourquoi je te demande, remplis-moi de la joie de ton esprit. Que je puisse dire, comme le prophète, même si le figuier ne fleurit pas, si la vigne ne donne aucun fruit, même si le produit de l'olivier déçoit et les champs ne produisent aucun aliment, même si les brebis disparaissent de l'enclos et qu'il n'y ait pas de bétail dans les étables, pourtant je me réjouirai en l'Éternel. Je tressaillirai de joie dans le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 et 18. Seigneur, que j'apprenne à trouver ma joie en toi, et non dans les choses passagères. Que je sache me réjouir de ton amour immuable. Que je célèbre tes promesses qui ne faillissent jamais. Que je me réjouisse de tes compassions qui se renouvellent chaque matin. Que je vive avec un cœur plein de gratitude, reconnaissant ta main dans chaque détail de ma journée, et que cette gratitude nourrisse en moi la véritable joie. Que je sois comme ceux qui se confient en l'Éternel, et qui sont comme la montagne de Sion, qui ne chancelle point, mais demeure pour toujours. Psaume 125, verset 1. Père, je te prie pour la paix au milieu de mes décisions. Combien de fois, Seigneur, le chemin devant moi semble obscur, et les choix m'embarrassent. Combien de fois la peur de me tromper me prive de sommeil et trouble mon cœur. Mais aujourd'hui, Père, je te remets mes décisions. Que ta paix soit l'arbitre dans mon cœur. Colossiens chapitre 3, verset 15. Que je ne suive que les chemins où ta paix m'accompagne. Que j'entende ta voix me dire « Voici le chemin, marchez-y ». Ésaïe chapitre 30, versets 20 et 1. Que je marche avec sérénité, certain que tu es devant moi, préparant la voie, aplanissant les sentiers, redressant les routes. Seigneur, je veux être un artisan de paix. Que la paix que tu me donnes déborde de moi
et atteignent ceux qui m'entourent. Que mes paroles soient douces et pleines de grâce, que mes gestes transmettent confiance et bonté, que ma présence apporte le calme là où règne la tension, que je sois un instrument de ta paix, que je porte ton amour là où est la haine, ton pardon là où est la rancune, ta consolation là où est la douleur. Comme le dit ta parole, heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Matthieu chapitre 5, verset 9. Que je vive, Seigneur, comme un véritable enfant de toi, répandant la paix, semant le bien, diffusant ta lumière. Père, en ce matin je me prosterne devant toi et je te demande, transforme mon cœur en un jardin de paix, arrachant les mauvaises herbes de l'inquiétude, de l'angoisse, de la peur. Plantis les semences de la confiance, de la sérénité, de la joie dans l'esprit. Arrose-le de la rosée de ta parole. Fais croître en moi le fruit de ton esprit, amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur et maîtrise de soi. Galates chapitre 5, versets 22 et 23. Que ton Saint-Esprit soit le jardinier de mon âme, cultivant en moi ce qui te plaît et ôtant ce qui ne vient pas de toi. Merci Seigneur, car je sais que tu entends cette prière. Merci, car je sais que ton Esprit est ici, soufflant la paix sur moi, répandant la joie en mon être, me remplissant de sérénité. Merci, car même lorsque les combats surgiront, ta paix me gardera. Même lorsque les larmes couleront, ta joie me soutiendra. Même lorsque les vents souffleront, ta présence m'affermira. Et je marcherai, Seigneur, dans la paix, car tu es avec moi. Aujourd'hui, je choisis de marcher dans la paix que seul le Seigneur peut donner, dans la sérénité que seul ton esprit engendre, dans la joie que seul ton amour soutient. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père d'amour et de fidélité, en arrivant à la fin de cette prière, je fléchis les genoux devant toi avec un cœur rempli de gratitude, de révérence et de dessein. Après tant de moments en ta présence ce matin, après t'avoir rendu louange, avoir confessé mes faiblesses, avoir consacré ma journée, avoir intercédé pour les nécessiteux, avoir imploré la paix et la sérénité, je veux maintenant, Seigneur, réaffirmer le désir le plus profond de mon être, vivre pour ta gloire. Père, tel est mon plus grand désir, la raison qui donne un sens à mon existence. Que chaque battement de mon cœur, chaque pensée de mon esprit, chaque parole de mes lèvres et chaque action de mes mains exalte ton nom. Je reconnais, Seigneur, que c'est pour cela que j'ai été créé, que c'est pour cela que je respire, que c'est pour cela que je marche, pour te glorifier en tout ce que je suis, en tout ce que je fais, en tout ce que je rêve et espère. Comme dit ta parole dans la première lettre aux Corinthiens chapitre 10 verset 31, « Soit que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Que cette vérité soit le fondement de ma vie. Que mon travail soit pour ta gloire. Que ma famille soit pour ta gloire. Que mes choix, mes relations, mes dons et talents, tout soit soumis devant ton trône. Tout soit le reflet de ton amour et de ta sainteté. Seigneur, ne permets pas que l'orgueil, la vanité, l'égoïsme ou le désir de plaire au monde contamine mon dessein. Que ta gloire soit la boussole qui guide mes pas, illumine mon chemin, réchauffe mon cœur. Père bien-aimé, aide-moi à accomplir la mission que tu as confiée à tous ceux qui t'aiment. Porter l'Évangile jusqu'aux extrémités de la terre. Aide-moi, Seigneur, à être un proclamateur de la bonne nouvelle, à annoncer le salut en Christ avec hardiesse, avec amour, avec vérité. Que je n'ai point honte de l'Évangile, car je sais qu'il est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Romains chapitre 1, verset 16. Donne-moi la sagesse de parler, la sensibilité d'écouter, la compassion d'agir. Que je profite de chaque occasion que tu places devant moi pour semer ta parole, pour planter ta vérité dans le cœur de ceux qui ne te connaissent pas encore. Que ma vie soit un témoignage, que mes actes prêchent plus fort que mes paroles. Que ceux qui m'entourent voient en moi le caractère de Christ, voient l'humilité du serviteur, voient la bonté du berger, voient la lumière du Sauveur. Seigneur, que mes yeux brillent de ton amour, que mes lèvres bénissent et édifient, que mes mains servent tes secours.
Que mes pieds marchent sur les sentiers de la justice et de la paix. Je veux, Seigneur, être la lumière du monde, comme tu l'as ordonné dans Matthieu chapitre 5, versets 14 à 16. Vous êtes la lumière du monde. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient de vos bonnes œuvres, et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Aide-moi, Seigneur, à garder ma lampe allumée. Aide-moi à ne pas cacher ta lumière par peur, par honte ou par omission. Donne-moi le courage d'être différent, d'être le sel au milieu de la corruption, d'être la lumière au milieu des ténèbres, d'être la voix au milieu du silence de l'indifférence. Que je vive pour influencer, pour transformer, pour indiquer le chemin. Que je vive pour honorer le nom que je porte comme ton fils, comme ton serviteur, comme ton disciple. Père, ce matin je te remets mes rêves, mes projets, mes plans, et je déclare que ta volonté soit faite et non la mienne. Que tout dans ma vie soit aligné sur ton dessein éternel. Que mes jours sur terre servent ton royaume. Que les dons que tu m'as donnés soient multipliés pour ton œuvre. Que mon histoire raconte ta gloire et non la mienne. Que ma vie, Père, soit une lettre ouverte, écrite par ton esprit, lue et connue de tous les hommes, et qu'elle amène beaucoup à la connaissance de la vérité. Seigneur, je sais que par moi-même je ne suis pas capable. Je sais que les luttes du quotidien sont nombreuses, que les défis sont grands, que l'ennemi se lève pour tenter d'éteindre la lumière que tu as allumée en moi. Je sais que ma chair est faible, que mes yeux se distraient, que mon cœur s'égare facilement. C'est pourquoi, Seigneur, je te supplie, viens, Saint-Esprit, viens sur moi ce matin. Viens habiter en moi avec puissance, avec grâce, avec feu saint. Viens me conduire tout au long de cette journée. Sois mon conseiller, mon consolateur, mon ami fidèle. Viens, Saint-Esprit, et prends le contrôle de mon être. Remplis-moi de ta présence, Esprit de Dieu. Remplis-moi jusqu'à déborder. Que ton fruit fleurisse en moi. Que ta puissance me rende capable d'être ferme, constant, fidèle. Que ton onction me guide dans chaque parole, chaque pas, chaque choix. Que ta voix soit plus forte que le bruit du monde. Que ta présence soit plus douce que toute tentation. Que ton amour soit le carburant qui me pousse à vivre pour la gloire de Dieu. Saint-Esprit, donne-moi le discernement pour reconnaître le bien et le mal. Donne-moi la force de choisir le bien, de rejeter le mal, de rester sur le chemin étroit. Donne-moi la sensibilité d'écouter ta voix et d'obéir promptement. Donne-moi l'audace de proclamer ton évangile, d'aimer ceux que personne n'aime, de servir sans attendre de récompense. Donne-moi la pureté de cœur pour ne chercher la gloire que pour toi seul, Seigneur. Saint-Esprit, revêt-moi d'en haut. Revêt-moi de l'armure de Dieu, afin que je puisse résister aux mauvais jours et rester inébranlable. Mets sur moi le casque du salut, le bouclier de la foi, la cuirasse de la justice, la ceinture de la vérité, les sandales de la promptitude de l'évangile de la paix. Et que l'épée de l'esprit, ta parole vivante et efficace, soit toujours dans mes mains, afin que je puisse vaincre les tentations, abattre les forteresses de l'ennemi et avancer dans le dessein que le Père a tracé pour moi. Saint-Esprit, fais de moi un canal de la grâce de Dieu en ce jour. Que là où il y a de la tristesse, j'apporte la consolation. Que là où il y a du découragement, j'apporte le courage. Que là où il y a de la division, j'apporte la réconciliation. Que là où il y a des ténèbres, j'apporte la lumière. Que là où il y a le péché, j'apporte l'annonce du salut. Que ma vie soit une extension de l'œuvre du Christ. Que mon histoire soit un instrument de ton action. Que ta présence en moi transforme les lieux, touche les cœurs, produise des fruits pour l'éternité. Seigneur, je termine cette prière avec un cœur soumis, un esprit humble, une âme décidée à te servir. Et je déclare devant toi, devant le ciel, devant la terre, ce jour est à toi. Cette vie est à toi. Cet être qui te prie en ce moment t'appartient. Que tout en moi reflète ta gloire. Que ma marche soit pour t'exalter. Que mon souffle soit pour te louer. Que mon existence soit pour accomplir la mission que tu m'as donnée. Glorifier ton nom, proclamer ton évangile, être lumière dans le monde.
Et ainsi, Seigneur, en sortant pour vivre ce jour, je pars confiant, car je sais que tu es avec moi. Je sais que ton esprit m'accompagne. Je sais que ton amour me garde. Je sais que ta main me soutient. Je sais que ton nom est mon refuge. Je sais que ta grâce me suffit. Aujourd'hui, je choisis de vivre pour ta gloire, d'accomplir ton appel et de marcher dans la force de ton esprit, afin que le monde voie, à travers moi, combien tu es grand, Seigneur. Amen.